Birinci gözden inceleyelim bakalım. Bu ruhlar nereye gidiyor? Ölünce ne olacak? Bu babam. 2 ay boyunca komada kaldı. Herkes ağlarken ben meraktan deliriyordum. Bilmediğim bir şeye nasıl üzüleyim? Neyse 2 ay sonra uyandı. İlk dediği şey ne? İneklerimi neden sattınız? Ablamın ameliyatı iyi geçti mi? Adam bir dur. Yeni döndün ölümden ya. İlk derdi inekler. Bir dakika. Oğlum adam komadayken oldu bunlar. Nereden biliyor bu adam bunları? Beden olmadan yaşam mı var? Hemen araştırmaya başladım. Bilim beyindeki milyarlarca nöronun haritasını çıkartıp şu nöron ateşlenince gülersin. Bu ateşlenince acı çekersin deyip olayı çözmüşler. Eyvallah çözdüler. Ama şu soru gelince hepsi sus pus. O acı hisseden ben kimim? Onlara göre bilinç dediğin şey sadece bir illüzyon. Var olduğum tek kanıtı benden alıyorlar. Ulan beni yok saymayan bir kanıt yok mu? Var aslında. Fizik diyor ki evrendeki hiçbir bilgi silinemez. Eğer evren kırıntını bile silemiyorsa senin ruhunu nasıl silecek? Dinlerin ruh ölümsüzdür dediği şeyle bilimin bilgi yok olamaz dediği şey aynı yere çıktı. Şimdi dinlerde de başka bir saçmalık başlıyor. Hangi dine bakarsan bak aynı terane. İyi davran cennet, kötü davran yan. Neyi kime kanıtlıyoruz? Adam koca evreni yaratmış. Bizim verdiğimiz vasıfa bak. İnanmayanları acı içinde kıvrandırayım, inananları sonsuza kadar mutlu edeyim. Abi şaka mısınız siz? Eğer bir tanrı varsa sırf fikirlerinizle ne kadar aşağıladığınızı bir düşünün. Adam bizi o kadar özgür bırakmış ki kendi otoritesini bile hissettirmiyor. Bu kadar ince düşünen bir mimarı dinlerin o tüccar mantığıyla nasıl bulalım biz? Neyse, elimizde ne var bir bakalım. Bilim bizi yok saydı. Din ise Tanrı'yı alıp bir ceza memuruna dönüştürdü. İkisi de konunun en önemli tarafını kaçırdılar. Biri bilinci, öbürü Tanrı'nın amacını kaçırdı. Anca birbirinizle uğraşıp durun abi. Ya salın bir birbirinizi. Öldükten sonra ne oluyoruz biz? Yok, yapamazlar tabi. Onlar da bilmiyor ki zaten. Fakat benim bir teorim var. Ölüm bir son değil, bir karnedir. Öncelikle küçük bir hatırlatma geçeyim. Önceki videolarda bahsettiğimiz o gizemli varlıkları hatırlıyorsunuzdur. Orada olduklarını biliyorduk ama ne olduklarını anlamıyorduk. Ölüm de tam olarak buna benziyor. Farklı bir boyut kapısı gibi. Biliyoruz ama kavrayamıyoruz. Belki de yaratıcı sadece anlaşılmak istiyordur. Bir düşünsenize, sonsuz bilgin var ama seni anlayabilecek hiçbir ruh yok. Belki de yaşadığımız her acı, her nefes Tanrı'yla sohbet edebilecek bir bilinç üretmek içindir. Bu adamın da mizah anlayışı tam benlik he. Belki de o da benim gibi bir delidir. O yüzden bu evreni anlayabildiğim kadar anlayıp amacını çözeceğim. Eğer oradaysan ve beni duyuyorsan haberin olsun. Senin adını kirleten bu sığ zihniyetten seni kurtaracağım. Merak etme. Seni bekliyorum. Dinci tayfa bunu duyunca sinirlenecek. Bilimci tayfa da ne diyor lan bu deli diyecek. Umurumda mı? Değil. Çünkü ben komadan uyanan bir adamdan öyle şeyler dinledim ki bize gerçeklik diye sattıkları bu sistemin ne olduğunu gördüm. Adam bir günün 5 gün olduğu boyutlarda yaşamış. Birileriyle sohbet edip gel burada ışık varlıkları olarak kal teklifleri almış. Ya çok detaylı bir rüya deyip geçeceksiniz. İyi de kankam, senin şu an yaşadığın gerçek hayat ne kadar gerçek? Bugün varsın, yarın yoksun. Zaten bu yüzden ölümden sonra ne var diye kıvranıp duruyorsun. İşte burada önümüze 2 yol çıkıyor. Ya gerçekten bir devam var ya da gerçekten hiçlik var. Şimdi ilk senaryoya bakıyoruz. İlk senaryoya göre bilincimizi yükseltirsek yani evreni anlamaya çalışırsak bir sıkıntı yok. İkinci senaryoda o zaman da zaten hissedip onu üzülecek, acı çekecek bir sen olmayacak. Yani iki senaryoda da bizi korkutacak korkunç bir final yok. Ki o zaman neden şu anımızı korkuyla zehirliyoruz? Çünkü korku
bilgisizlikten gelir. Mağara adamı şimşek çakınca Tanrı kızdı galiba lan deyip birilerini kurban ediyordu. Şimdi gülüyoruz ama o iş ölmeye gelince hepimiz aynı mağaradayız. Bilmediğimiz için korkuyor, korktuğumuz için de masallar uyduruyoruz. Ama bu masallara inanıp gerçeği aramaktan vazgeçersek cevabı asla bulamıyoruz. Çünkü sadece elimizdeki bilgilerle asla sonucu göremeyiz. Belki bir gün bu okuldan mezun oluruz. Belki de sistem tamamen çöker. Ama o gün geldiğinde o mimarın karşısına geçip iki laf edecek kadar bilincim olsun yeter. Ben o sohbete katılacağım. Şimdi bütün bu anlattıklarımı unutun. Ne bilimin dediği o materyalist sistem, ne babamın gördüğü o boyutlar, ne benim size sattığım bu felsefe. Hiçbiri gerçek değil. Hepsi sadece karanlıkta aradığımız birer ipucu. Belki de hepsi koca bir illüzyon. Ama en azından masallara sığınarak uyumuyoruz. Gözlerimiz açık bir şekilde cevabı arıyoruz. Bir araştırmacı dürüstlüğüyle söylüyorum. Elimizde ne yazık ki hiçbir kanıt yok. Fakat hissettiğimiz çok güçlü bir şey var. Sen yoksan ne bu kurgunun ne de bu evrenin hiçbir anlamı yok. Eğer vaktin varsa gel aşağıya uzun uzun sohbet edelim. Neymiş kafamızı kurcalayan? Neymiş bu dertlerimiz? Bunlardan bir sıyrılalım artık be. Yeter ya, bıktık. Ve evrenin merak ettiğimiz konularında tekrardan buluşmak üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sen yeni geldiysen eğer bunu bilmiyorsun. Evet, bir yakın başlattık. Aman be ya da boş ver dansı. Çünkü eğer bunu yapmazsak devireceğiz. Bye bye. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me. Rockin' boots and white tee. Designer on my cuff, ring something like a Moby.